naboigo mkuru bale obukoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga niko bagotuka imeyo mucy'ubusungo nyanjwa hanene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Margo bengia charagire chinsa ibere chabona magorobo manchumo ligereria karibu asenchra ya vene ase kiunga chinsa ibere iri mukomenye hayito abere togo kwariganiria ase mezaito ya mangana maya asenchra ire yobo ikiranu genda gutubate se mitanda yetu ya Facebook na bego YouTube munagetembe TV eroto kwariganiria mange ayuna chuko komanya eyemo ase yemo Wilson Makori nero kurugalia sensemo yebimanyererio na incheni gonkoro kwa Ruth Kemunto na negati alina kwariganirie ase kiunga chinsa ibere obutuko bwa lero. Omusawo yomo bw'imyaka ya igatwa ngo itwa magega yogo kagerwa koba omuibi ase chinsemo cha Nyankongo. Omara bigi na bamurunda bamuhengera chinguru bamubwatira muino na bamwata mako mochi na gende giarenge nanjanga naiba na iresi neji besejo kibono ebati nge usembe umati yache nyinge mono abanga yako gwero naba na inchi oituma justice na bakiri mabwaye Omwana moke bw'imyaka 5 na 3 ukagerwa kwewa marwa riondonga asa baibuli baganirie getambokero kyabwango koimokigwa maru Antavikanya na matayaya tatara chikongi tante ikanywa nani ata ma ikananyu natinda natira Nigonde tayari gukorera ba Kenya emiremo Dr. Fred Matiang'i otebire We are prepared to give way tuko tayari, we will correct that and streamline it. Na kazi kikushinda, I mean, you are not the first one to fail as a government. Karibu mwanchumo ligireria nkomanya yo hamuna yanda mange asenchra yobo ikiranu togo chakana robot ruogo ichania nigo yaba omuichano monene emambia yeli tukulia lero ekero omubere omusao yomo obwate emyaka ya igatwa obako gotoka sensemo ya Nyankongo eyo gotoka se ward ya Kitutu Central imeye county ya Kisii na kolengana amona bamenyi benseme yo nigo bagoteba buna nigo omusao yo abeire gakomanyekana buna Ben Onsomu na niga kagerego ito magega yoko ibera customer eyabugoretie esimi nabo igo chibesa abwate nabo igo nige gotebekana buna nigo amnyogetigwe amona abantu abo bwato borobonene abo asebabete bakumubwata na kumuita gwika gusiria obugima bwaye asabanyanyimbo barushe mu biroye na kuyoira senkendu chinga kyobotuke bwacha kiwo muri kito Brian Nyakundi na ikira nasayo na gutwariganiria oroboti oruo
Abamenyi b'ekenyoro kia Nyankongo egotoka ase ward ya Kitutu Central ime county ya Kisii nigo babuka emambia yerituko lia rero na gwichanira egekore gyokonyora omubere bw'omusayi bw'emiaka ya igatwaga kwete ensemo yepara ekoro Nyankongo gocha Nyambera nigo egotebekana buna Nyagosira oyo omanyekana buna Ben Onsomu nigo akagiretwe goitwa kubwatekana neng'ana yogokagirwa kobo omoibi Esa maridano ku Geoffrey Nyang'au ili ushabiki meja mstaafu kile nyero kene Nyankongo ito no ukumi sana sebo mambia ntinge inse ikumi cha mambia wewe gurunga uwi twasoka isiko to ene kitana gipigipigi biro mo ntori guruna iri musubatiga obwade bintu angara sobo jinse maji kemera na oko yutu ngana mo beresi mejiri bukumi kwa musubati kare biro bindebi iga atani bag du stage isabo guruna pigipigi ochobora bolinga mundu narongore ebinebi lakini ebati yabinge omo identify ngana eroyo Erekidane kiunga kiarigi unaibera musubati yoyo nabanya nako mnyoke birundo oitira motere gutirimbuka asonjera Nyambera utanyankonga kune bahati yekane nyego sembe bamara bayipigipigi na bamurunda bamuhengera chinguru bamubwatira muino na bamata mako mochi nagende giarenge nanjanga naiba na iresi neji besejo kibono ebahati ngego sembe umati yache nyinge mono abanga yakugwero nabana inchi oituma justice na basiri kumabwaye kone nyengo boliga abantu ba boda kubaji stage ya boda na wanyambo tuko talingi stage ya strict limo osoliyo kana limo kubwati ngakinga yuko bangira ngai kwarukuru na wanyambo tuko beka security stage sababu muru nango chinkuma akabera ali masosa si mtu mzuri sana urabwata bwatu iruchichera oirana nigo abamenyi benseme yobono babeire bakubulia abarayi benseme yo kobakonya ase ukubeka uburabu ase pare yo ya Nyankongo cha Nyambera ekiagera nigo amangana yoboibi bwabeire bokomentekana ase enseme yo nigo boigo okubura kwarwegwa guchiase abasae bakubwatirania na mangana yoboibi utiga ebikorebyo. Tunaomba sana kwa serikali hususan kwa chief aweze kuangalau kuweza kuimarisha usalama hapa, na vile vile kama gavana wa kaunti ya Kisii ataweza hii barabara aweke street lights kama 2 hivi ama 3 ili tuweze usalama uweze kuimarika. So tumekuwa na hiyo kazi ya wizi, kila siku tunaibua masimu toka kwa nyumba, disha zinavunjwa. Ndobwa saki ulitichi ataya etorege sundeimi abana baitaba kamugurije sipigipigi ntunduruka nabana bayamure takibono to ni ugo mu butari buwa ogani uragire boronge obeke boronge muri buwa yagutuka base biasara byabutuko mono naende bibi insakinde tedie yaye nechi bagusaba batumia butuko lakini ajara magoso etabwana dina na bana bake inko ripoti liga taseni kia Getembe irietariane Brian Nyakundi. Togo sukabosio omwana ogosoma egredi kia gatatu ore emiaka 5 nigenyora asa konguliti kulelero chinga kia bagako egwa marwa amono mwamate na kunywa asaba agagotinda anigo akolekana chinsemo cha mabiria ananelio ndonga sub location ime ya Keumbu location ebunge nyaribari chache county ya Kisii elejo nyona korwa human rights nigo aberega kugikirege korekyo asaberega kubuli omwamato yoko imukeriwe getambukiro kya bwango asabega baiboli babere boigo bakugania omukagirwo yo anyale koba agakwimukiribwe bitambukiro Asamarieta yonkoro kweleja anyona kurwa human rights office Kisii wana nyorire ripoti yogoichania kurwa sensema ya Keumbu aiga Keumbu location Liondonga sub location na report twanyore kurwa se kinyorokia amabirigere angena lyancherero gorogaiga inga omonto konia morwa asiritukulia rero iganyora omwana bw'omwamatoye oimoka igoro orangiri omwana oyo omwamarwa omwana oyo onywa amarwa omwana ore 8 years omumura otamanyiti kende kyonse omanya komwamarwa omwana oyo iganywa amarwa pakotinda mpaka yaikera omwana oyo oretiri nyakitari Keumbu gorogaiga okoreirwe huduma na bono iga omwana oyo wansire kogeni nyuma y'omong'ina ng'ina komwa amabere mpaka yaikera acha kurusia amarwa ya kidogo nyanga maru ontabikanye n'amatabi yaya tatara chikong'ita ontaikanywa nanyu ate ikera nanyu natinda natira ningasoma grade 3
miaka 80 mga 8 irab. Jema mo mwabo mwana oyo igo ndano gukumyo kone narerire bakanaro siri umwana ne gaira hamaru ka kiga ichembrage gotu umwana no chagutina na bakane 10 naira na kolera narure kolera bakana chandikira na ichana chabaka keumbu na like statement police narure kulike statement police na kire chief enya no mugambya omunene na mutebi uno mwana iru amaru atebi gando liko bwatopi na bwatopi no nye bwati omuntu yokonia marutenga na tamanyikaniti is very well known no muntu manyikaniti bya sana, lakini yala ambao anafanya ameenda kinyume cha sheria. Abasigari babwatirane na umuchivu area ya Riondonga na assistant chiefs wala ambao wanahusika, ionekane kwamba amuntu yobwatir with immediate effect. Okoba owechisege asensemo ya ngararo ime ya Enoret egati y'abamanyi amwe n'abagusi nigo charentiro bwobo bonene asa abantu babiri bakwenyora asa kongo anana bali bamenyetamo asa babiri bakuburirwa banyareko bakubeka omurembe abamenyi anene bechinsemo chionsi nigo bono babiri bakuyesaba eserikali enyareko bagekole ntuku gayani amwe n'omurembe asorogongorwo erikwene kibali bonse bamenyeta ase chinsemecho nkogendera bale gukora achishu chabo cha kiralituko umuriketo Gilbert Kobe na robot yoru asobwikirano tegi cyanya ko bachiko bwata asensemo yo mupaka okisi amo na Transmara cyanya ko bachiko da tobuwa asabantu bamenyete asensemo yo kwa sababu mpaka saa hii ni kama wiki mbili kuelekea 3 watu wanapigana, maisha inapotea, watu wanakufa na hasara mingi imeonekana, uchumi merudi down. Kwa na asensemo ya Transmara muoncheria Daniel Oreronko oromumenyi onaru county nigo agotewa buna omurembe nigo ganeirie kurarigwa asenseme yo rigo kinya okubwatana kwanya yako bagoko baroro asenseme yo. Kuna haki, hakuna fairness. Tunauliza kwamba hiyo vita ikiwezekana Mheshimiwa Rais acting mara moja ili tuweze kuweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu hao watu wakikufa wote ni nani watakupigia kura 2027? So tunaomba kwamba tuwe na amani, Kenya yote tuwe sawa. Nigagotewa buna serikali terarorekana kuimokie getambukiro kyokoreto muremba sorogonguru asichise cyanya ko bachikoirira abana kunyara ko bagoitwa hata watu wa shule waweze kulala, wale wamekufa ni watoto wadogo wa kwenda shule. Kwa hivyo tunaomba kwamba amani rejea mara moja. No gusaba akwabo buna seyi anyako bagako barotera anyako bagakuru rwa sentere ndonge na igo president nigo yasabiro nyako bagakora amonchorurio ayara kunyara ko bagokinya obokoli ubu yagokia saba ntero korento muremba asogokiana kiseyi ya sorogonguru. Ningependa tu kuuliza Mheshimiwa Rais mali yako akipata hii habari kwamba ashughulikie haraka iwezekanavyo, serikali yote ya national government ishughulikie pamoja na county government, kwa sababu kama ni waziri wa usalama ameshindwa na kasi, Mheshimiwa Rais ondoe weka kando na urudishe Kindiki, kwa sababu wakati Kindiki alikuwa kasi ilikuwa sawa, ilikuwa vita ikiwa anafika pale. Na hata tunakumbuka wakati wa marehemu President Moi, ikukiwa na clashes kama hii angekuwa amelande pale, ametoa onyo kali kwamba hiyo vita ikome na bila upendeleo kwenda kushoto ama kulia. Kwa hivyo ukwana na ekero baringa se kambi yensemo ye kanisa ya Ligo Camp Center muteneneri bwababuraka Sara kwambuka macani nigo agoteba buna ese yeyo gochaka kwae nigo kwarenge kurwa sabantu bare kunyweke nyugwa urende bono ekairira okorando konene ko irire geitano ko baro endweta ase kanisa go Bunyabitunu Central Church era mani ya Masai aiga ase ndwete Bunyabitunu Central egento kerara negisegi kigendrete ase omupaka egero bagendrete kuna kurwana ebakobune binte bisinini abamanye bagaswase babo tambe banchaine n'abagusiba mwabo mbanchaine sokonera nyemegondo basinegete mesie bono ntomanyeti neyejinda mwamu chiatokirora bakorigererie mesi y'abagusi bang'ea kosamba kurwa sorogongoro iga nkori bateregetembe amarita nje Gilbert Kobe.
Omujumbe we county ya Nyamira umusubati Jerusha Mumanyi nigabere gako gikiria ebikore anene byabana gutachirwanse ebigendrete kwenekigwa na komentekana mono asa matuka bwangoiga ime yorogongo rwa Gusii ukona chinga kyabakagusire byombe ao chinsamo chia Gesivei meye wodi ya Nyansiongo ebungeri ya Burabu musubati Jerusha boigo nigabere kagosemya bana boda boda mbabasa kwebwaterania amono bouni ubogendrete kwenekigwa na boigo gokina asense ya Kenya omuliketo Polika Pukara na Robotiru Asowime. Unenchire ye moyo kugendera gusira ebyombe insile kiganche kigyangav ujumbo yigani ganyara kwabaga kubwatuka ejekigo cyase kyombe kiriki abana boda boda banyando chebere yarakabaga kubwatukira chitentiko cyase ebyombe na weyigo gusira chingotu aso kubwatokera amarangeti imate tinga kibina bone se kugenda kendi nabako nyaronde naro mwana pi otabwati nono barangeti yakwebisya wana wanatiete ngatera ngatiangende factory ukwanekereke igani go mujumbo yigagendere ko bagagosemya bana boda boda utabwataniwa amono boni na hiyo usalama ndio naendelea kuwaombea mtu asiwaambie muingie katika hiyo wanachama ambao wameanza kufanya goonies around kwa sababu hiyo imekuwa kitu mbaya Kenya mzima. Tumesema hatutaki kuona watu ambao wanadhurumu wengine. Asinsemo yende Jerusha nigagendera ko bagakobolia serikali weterasomo waziri wejeseme Moske Julius Migosio gamba kwa nakibunangorigeriale eskuru ya Gesivei asoko yagachere birasi elio enyarakoba yakoba nebirenge bya gucyase amasomo y'abana. Kwa hivyo vile nimetembea msifikirie nimetembea tu bure. Nikienda ninaenda na maneno yenu na tunataka hii shule hatutaki watoto wasomee kwa mabaki. Omweli oye Jerusha nigagendera ko bagakugikirie ibikorwa byabana gutachirwa insibi byagendera ko bikomentekana mono asa matuko abwangoiga kamuranze ndate kubasaba nani basorore amangana atusarekeire pi ekyagera kirari tuko ebisa byendete gukina kirari tuko seitoma abana baito abake abamura na baiseke bana rara basacha babere kijangao igabakari ko kosoto mais ebyane bimura munabone kwikiria twatinde koyomu nabona iga oyomu nakweto yaba reported nabana tinyaruka boigo kakika muranje tokonye tokonyora abantu bunabu ono batoberere buna bayibe cyombe atugutangirana n'ecyombe tokoriya bayibi usina bayibi bakusalia abana baitobora moroje tokubatiga kostubatangirane batangirane kabisa Ginko ripoti rigetaseni kya wanjete kya Gatembe kuriga asinseme chiga kya Gesivei ewadi yega ya Nyansiongo imeye bunge yega ya Burabu county ne ya Nyamira inchigo ngurukwa Polycarp Okara Naboigo asomwego ywa nigo omusike Jerusha Mumanyi abakagukwanira igoro ya magenderero ali serikali enene yaberekegwe ikirania ase chinsemo anene meye county ya Nyamira egati ya bubwaga chibe university ya Nyamira naboigo egetange kireli abo asegetwe kenene kirachi kwagachwa ase chinsemo cha mawawa kubwatekana nayo nigo omusike Jerusha bono abeire gakorolekana nene gwakire koko serikali eregeti asabakagukwanira siasa chobagabana bwe county ya Nyamira asabire gagoteba nigo arachikubolia ekirogekyo na kubolia abantu bonsi komusira Fatgad Gisemba no Robotiru asobwekirana ase omuyega oyo nigo omusike Jerusha Mumanyi boigo aira chinga kichae na gukwanira amagenderero aria eserikali enene egenderete wikirania ime ye county ya Nyamira egati yabo ogocha kwagachwa kwegetange kereri ekyo egetuo ekenene kirachikobekwa magwagwa ime ye bunge ya North Mugirango kereri mwebete tokorera kono abama tirgototeria lakini ekero tuwarira muno ne president yegato igukorera igora abanyene bari bagokora bachakire kurwese yatigarete no barengese ito Nyamiraga babekire ase bagocha kobera bakwagacha bacha kwagacha getangikere geterese ito endana itwe tonyora sawa kore biasa igombi ya musembabe Nonye nabo nigo omusike Jerusha Mumanyi boigo akwanira obwagachi bwe university ya Nyamira egyo egenderete kwagachwa kyabonyoru Tibana atigalta serikali wetera sene egetanga kereri gyachira wetera sene university elikwaro mongina kwana barwanirete university
ya Kisii ekamanya kuota amo mnolio maendeleo. Hata mimi ni mama wa maendeleo. Igo omuntu nyasaye na bayo mokorora na ni mwaigwa na ni mwamanye bintu bikora katise motinde. Tigana ntito tayari kokorera abantu baitobo. University ya Kyabanyaru nigo yacha tinga kitokorera muno. Nande university noere nande bona abana baitongo takaba bara admitted. Basoe batake kokora. Ase ensemo ya siasa nigo omusiko yo Jerusha Momanyi akirete gebaria bagenderete koraria amangana bona ere tarigo cia korigia obugavana bwa Nyamira asobochorio bonene bore bosio na ekibono aenekeire omunyamira bona ajaiga na manganare yo borimo abantu bali batata muoboire mokungu mokale batangu mokungu okanire tari korigiti kora kyo bugavana enda mokali kwe inu mokatatageti abantu baminto Intenamo konya orete be 2027 muno mokungu motanani okobe gavana ya Nyamira na ende na basa beinga mangi diga kare mo koigwa bantu bagweta na bako na kuruti propaganda ngo mokungu ori motige inu ko motore nga korigiri bagachi ko berani netio monto bakai ba berani netiane ori ko kwana bo digatite ekya this time round lazima mama awe kwa ballot. Hingo ripota Getembe koroiga Gesibei yegotokemeye bunge ya Borabu county ya Nyamira. Kero totigarita se county ya Nyamira umugavana bwe county yo muski Muminyaribo nigabeire kagwe sokya nagoteba buna nigo agendrete gukora imirimo ase county ya Nyamira korengana nechira chiria betega kuriera abana inchikorwa ase county yo. Kwana litkulerero kurwa somo yega bweberero nigabeire kagoteba buna nigerebu y'abanyamira bonsi kumubwatesia eliko eneki alionsi abetega ko baliera chira ngo cyale gwikirana nyumo bochorio bonene botaraika egasi mwanto mate Nyamira ningendere ko yekora chibara gwika December counting mango chikorande kuri January nyore sabari yanka amatengati garaiga onsinyakore omwaka etana arosi efandi ya Mariogo. Efandi ya Mariogo yeminete gochimotwe na begachi milioni 300. Omwaka yo finance wanse chula ni mente milioni 200. Yeminete Mariogo takobora atene time nyagetari yeserikali Nyamira Mirere na Mirere mwegure Mariogo takobora Mirere na Mirere. Goko ende dispensary eriogo ndiyo motebye akesi miriogo liletwe ninje ndio imambia. Ekiara twaura Mariogo isaine na ende ndo tomenta yande. Iyo kamuranja abantu baito. Mwaiura bangina. Mwiga. Mwensi mosoesha ekala mwasoesha igogo joko nyoro okorwari otarikoboru besende yonsi maigure sane wata teething problems lakini ngorenge ngoso tubara out na ende nerera tokonye uchimotwe ayane tingo kwana kile department into ende awa igo Egazi mwanto mete mogo ikomo tienyo okane. Mwire karamu, motebe, guatote promise yenyu ya manifesto, eke wakore ngorenge niya na kabide biyonsi. Mbiamono asimoji mwende biya. Mbiamono. Asebirero byoko mwenia umuga kanyagusira Oliver Kiango Kingoina uyolenge omukansilo mukuru hase wadi ya sensi kitutu cha North me county ya Kisii abari au hanne bali bakulige birogo korwa sensi ward boigo ebunge ya kitutu cha North nigo baba bagwikirana elio korwa engora yabo ucyase family nigo bara chinga kicyabene na nigo baira chinga kicyabene na gukwanira igoro ryobochori oburi bosyo asebaba bakumwakire koko Dr. Fred Matiang'i asebabire bakuburia bananchi asobwamo kumubwatesia aseganga yaye umurikito Wycliffe Tyson Manyara otwareganirie orobotyoru oyo kabeire mukansula omukoro ase egwadi ya sensi kitutu cha North
Kisii County omogaka nyagusira Oliver Kiangai King'oina naye nigwa rero Kianga ne ngare mai anko omwiweto goye unachaje no mwiwino kingo rasma mama abairi abasani boigo abarai ao anene baria bakurigia ebirugo ao mbaikirana ase amatogi omogaka King'oina ase gasingi ya akorete tanga ni kabisa na letera makobana abene pamoja na familia ne including Pastor Dominic Ongiri Utomiri's condolences to the family Daviringa pole ngenya sabale mina ingabe ko wikara sinke Samarieta Dr. Richard Mwevi oyo kwanga sitonsana goni engora yana somo ngino kianga yongo tevinga ngogotene na bokomu kianga na barengo musacho muya musacha buyoni nga ngondi mogoko sara nyomba iyamano mwangina mukira abana bawo somo chiyoyo naletire ngora nene mono gocha sinke tiganya saba rende enda basesenye imaitenga ntura n'abantu bomutamere tamonena na sawo tutakobatika bagere mwako ya tigire Yesu tiganya ari kurijuri abarai yabo baira amabaga yo kweyakera ekoko ochoro obochori buri bosio ijori bako ngondetega ari asamatanganya renji igona tomugaiga no mugako kurukwa sanyo no musani bo mugako yokabeire natuga na governor Machogu buri moyibwe tokora mugoro ari rinjendige njera nanguri yo busene to bocho ndangari kurira baganya bana banene jenondo no muwaziri bigusi moteri to chiche torigenjera twagaje chiyumba cha Nyasaye asigasoze yakiye ya siasa kerera ike doteba kirongori ni kyo MCA Bwasense want to believe in next year kerenga kia siasa we kan doteba ninga siasa ko gen 27 yaikire kana go tumakeria tumakeri ngorongora unainjenjina ni tatu mwebi urairanda abana gari so market mikire tiki Ingo baira bawe karatiga aria mabuta bae weru bukumi ke bamutieli ekiretiki ewe ka 2027 ete chuma ye ete siro ye chuma ekera litoko ngombe nyesire nche kulianda mugandu bo mweyo bunge ya kituti cha not 2027 bono igo yori kititi ka kole gasi lakini 2027 ikasi je kali bakati atoke toko tatomo liko tini moko chigura kali moko akatigura nigo boigo bamwakira Dr. Fred Okengo Matiang'i ekoko Matiang'i nami tutika tumubwate sie nere bweka tubwate unabona ko chirete meru ari akagenda kerase eba mwanjire Wycliffe Tyson Getembe Mwanchumo ligereria oroboti rurwa kitutu cha chenot na rogotwira somotimo komoke ase keunga chinsa ibere kurende tobasa guskale nkwira nanda ase kagetari getambe elio ngendere gukomanya Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana kubase changa chao wikirano ngusibya bale chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukurwa bidibya bana bikabiri by'abantabanene mwigo mukuru bale obokoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga ndiko bagutuka imiyo mu cy'umusongo nyanjwa anene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pickup na bwigo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi.
Springfield Medical Vision Center nigo bono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation na boigo obubweria gukora bari ensemo y'uburinguri gusira laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso na boigo ensemo ya mainu gusi dental nigo bono bamentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building ground floor samange bakiresinyase number 0745268031 wasa 0721243247 Springfield Medical and Vision Center Guika Ekwe obokoreri obuya. Ne kwabere gukorya ebintu by'ubwagaci na turabanira ikiburironge eduka ya Sha Ceramics yegutoka meyo mu cyobusongo yekonya ebintu by'ubwagaci munabono kone bari tile ecurabeka se enyasi floor aseti bathroom boigo wika asecho egatechi nsemo chinde nkone bari chirange cross company munabono elia Crown Duracoat Ilia Maro, Ilia ya Glory, Ilia Nars, asabego ba konya mixing and tinting machines. Nkonya bale marble sheets na boigo na wall panels. Nkonya bale boigo sanitary wares. Unabono chicho, yani toilets, hand wash basin, mirror, cabinets, na boigo na Asian toilets. Mbabwate basin and a kitchen. Nkonya bale boigo taps and mixers. Nkonya bale kitchen sinks. Asabego ba konya electrical items munabono, interior and exterior lights, switches, sockets, bulbs, and all the accessories. Igaiga as Sha Ceramics kirakera omutinyokera mbabwate chiofa wigomba bwate obukoreri bwa clearance sales na ngubwate kabale ebintu guchase institution kose institutional supplies. Talira lero Sha Ceramics imeyo mu cyobusongo ase nyumba ya Kansens Plaza eyo eligeranite na Mocha Building asamange bakere esimigwetera se namba 0703943972. Karibu Nilan Hub enetuka y'ebintu bya nyumba asirigurira mu buko. Nilan Hub nigo yakoreteire ebintu bya chikoni, nyumba nene, dining mpaka bedroom. Banga enyumba yaho ebe smart na Nilan Hub ruga asijisuguli cha kisasa emigango ya bene chikarai cha mandazi nebichiko byuko savu endagera mbapate chisani chekerero asichirangi nobungenjo asamaguli ya maya notagete etamus etarigo kindia chae ebikombe ebichuchu inju Nilan musongo asamaguli akianire nebintebya genya abageni asitinsa chendagera koru Nilan Hub chimese chobabwate chogokumya tari mahogany dining tables, tari glass, tari marble chirichugwetanana ninchwe oirorere aya onsi koru ebirogo chimesa chikabati chisani nebikombe niko bagutuka imeyo mu cyobusongo ase barayasunika migoli
Karibu nande asensemo ya kabere yekiunga chinsa ibere elio ngendere gukomanya. Itukulia lero muroberi bwo kubwatoka chichek ase aborokiwa chiribu isano nemo imeye bunge ya Kitutu Chaje South ebe grade ya 10 nigo obakogo kwalekana gusangana Bible nigo baba bagusegeta masomo na kubolia abana babo wetanga kurwase ebikole byobusalia. Muriketo dipo nasanya na ikira nasayo na niga gotwaliganiria oroboti urwo. Orang Derek Muma Dedan Magana Holdis Bosire Aso muroberi ombo kubatoka chichekichechi basari asabarokiwa begirie dige 10 imeye bunge ya Kitutu Chache South Gaba ibori bagokero muroberi yuna gwakero mujumbe Anthony Kibagendi mbuyamono anene asoko genderera kwinyora gusira ekerengo gichisemi Sama ditango kuzusina mura se tombouti Jengo ida ndio muchumbe ngambi yamono nanda singi nesa momente chingu nitsemi agende batokonyera abana anene mnentu ababulaka tochande gete kuchinyomba tubata bokongwawa lakini muchumbo tonyoire asinga kichibyanete toide cheki bakonya abana betu ditango police pakwambuka na rwasema yegesa kuira ndio muchumbe ngambi yamono asiga asia konde wetera abana baitonyora musomara mwe Asentunde yega ni gaboroki ugwetania chiribu isano nemo babete bagokonyeka kurwa somo robirio yoiga Asama ditango kwa Innocent Matara ngo kwa ofisi yo Mheshimiwa Kibagendi ya CDF ngo tebanga rero Bible ya muru yaiga tuwaide basari ya grade 10 abustwa launch ni basari cho across the constituency abana banyurira up to 6,000 abana bose biba applied about 7,000 tukachunja bali bake batari kwa kachikura mu Kitutu Chache South lakini abanda bonse biba kura sita abali ni mwana aradi Ingana bono abaiboli bagendrete gukwanira asogosegeta abana babo bigaborokiwa kuboligwa koirangora na guyatanana nebikora byobusalia anene mono asokurigereria chinka chiri bakorwa borokiwa nyembo na gani togendete gukwana mana barabu asinginje mangana yaba jisukuru twanyanga baretreke strikes korakine rende aya ni gotogosaria ntogendete kubasemi ekegera ekero omuntu akusaba skulu yaye okuno gosaria na inde kwanyonga gosari nyane chingaki kya masomo igonga chebiro biria batumiru gochinga na inda Bible nkoenda bari gwakana asebe bintu biri byasarekire twite skulu nigakonyora ububiya wetera komenya konyora semi ngai barige by'emichando tubwata kusinyomba babwate bitabu bakikoturusi ubusuku mambi yaye nahande nabo tubwata kusemeringa nabo bakochakoire ebirogo mbali by'ubuchumbu bugavana nabo tubwata kusemera Omori oye nigo batebanga masomo narakone na libagaligia gucheso mwana mutaka no mwana munda the only way mwana rekonye etoko dawa education is the greatest equalizer nerera gere mwana bu maskini aisaranzira mwana butajiri abana baitekera mo kwende skulu mo genda chinjira chingi ya masomo mo genda wetera so gusamba chi skulu mo nyoro bugima mo wetera sinyomba chengi Raiga ase bunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii ile nigonkoro kwa Dipon Omujumbo West Mugirango omusike Steven Mogaka nigo asentunde yende bono aberega kubulia ba West Mugirango bonsi kubwatesia serikali yeregeti kuna enchere yemo yokwenyorera magendero kurwa ase serikali ase chinsemo au nigani kikuya kwana yega chingekia bakago ikirana asomo yego yomo oyolenge bwebirero ase kenyoro kya gesero imeye wodi ya Bosamaro ase boigo abaga kwira chinga kiecho na kubasegeta barayibonsi bali bachorire wanchirana na boigo gukora imirimo ase abananchi kene kia mugaso iguru eserikali irobono Kenya igereye omurungano bwa ekiama kirikie president yerororo ne ekiama kirikia ODM kyomogere inche wontegete ko bateria ba West Mugirango iga na ndenje n'umuntu bwekene ko ende kanisa abantu bale bose balenge ekiama gya ODM ekiama ikiekera serikali kibageire amagendererabo yestima yekirami ya mache ya kirigetu abantu abo bono bareta yara se serikali batigire gotosokerie ebintu byeito bichiche West Mugirango bono ko bagotorariria na serikali chikale gocha emyaka ikale gocha
njikinda abusamaro tigana enderero ntene ntebe soko ni ya muda mambi tekali intunto kumanya ya mambia serikali eliero abarayi bari ba especially ko West Mugirango mwalenge ase kiama kia Raila Odinga kamuranche tigago short change aba West Mugirango rubera moye gwe share ya magendera West Mugirango basabira abantu baito babusamaro tigato chitobe abantu tole serious about the constituency yaito na magendera yaito oyo bwate chibese chia Kenya bangirito moete ohinera to godil nere ayonye ko kabwato oyo gendo mubeko oli tukelio West Mugirango noere na inde nabo tokogenda kero kwa mubekiro togende korusie bintu byeito lakini te baise gotoka ingekere bintu byetu kurugota West Mugirango na sesa ulumutagete musore lyo roe yeta bamubiseri mbi kaga my friend na barangeri yu omwelwo motyenyoyo injuto poke biragita bigo anse pare ya bonden koenda magombo yerami eyitwaro richi president chobuli Omukonyi wa muraibu kiama gia Jubilee Daktari Fred Matiang'i nigo agendrete kuburia serikali na kuburia bokoreri bwaye guchasa bananchi asikiria bere kago tebabuna nigo habere kago sinyogo kolera bananchi mirimo asabere kuburia bananchi bonsi komobwatesia eliogo ikera ekeroge kikyo buraibu ense achikoleta mauncherelio egati yabo gochenchia sector yechsemi na boigo sector yobo chano na boigo gokoro boni obwabere bokogendera comment kana mono haiga sense ya Kenya. Lakini nafikiri mmevuka hata ile laini ya aibu mmevuka. Sasa mahali muko ni mahali ingine. Hata laini ya aibu mmevuka. Nobody expected that we would have a government that behaves like this. Hata mkishindwa kazi, even us who didn't support you and didn't vote for you, we knew you would have problems, but we didn't think it would be this bad. Tunafika mahali, our dropout rates in schools imerudi to the pre-Kibaki years. Wakati Kibaki alitupata pale, watoto walikuwa hawaendi shule, akaanza ile maneno ya free primary education, watoto wakaingia shule 1 million, including Maruge, mzee wa miaka zaidi ya 70. Sasa wakati mzee Kibaki alienda kuretire, Mheshimiwa Uhuru akashika hapo, akatusukuma na 100% transition, kila mtoto aingie shule and so on and so forth. Sasa saa hii within a span of 4 years, you introduce a framework of funding university education. You change it. There's so much confusion. But you see, that's why we are telling you, don't worry. We understand it can be heavy for you, especially when you are governed. We are prepared to govern. Give way. Tuko tayari, we will correct that and streamline it. Na kazi kikushinda, I mean, you're not the first one to fail as a government. Serikali zimeshindwa. Unaweza kukubali, we had good intentions, lakini kazi ikakuwa ngumu kidogo. Kujeni akina Matiang'i, nyinyi ndio mnaelewa hii kitu, muendelee nayo mbele. Na sisi tuendelee bila vita na mtu yeyote. Ama namna gani wananchi? Namna hiyo tu. Na tutaendelea na tutaheshimiana. Sisi hatuna mambo mingi, ni kazi tu. 2 years in, you will be shocked. You won't believe it's the same country. Tutakuwa tumebadilisha, education will be back to where we had it. Mama, you will have Linda Mama back in hospitals. This confusion you are seeing will be cleared. And when we are in responsible authority, you will not hear the word goon, if I am particularly in charge. Mwanchomo ligiriria nara yokorwa sekeunga chinsa ibiraso tukobwarero kolende tobasa kwibana ndekero charagire chinsanye ninkoletera yande asenchira ere yobwikirano ngwakirembia mono yabene asengincho kugenda gotobwatia nabego kurigiriria Getembe TV konda sekeketari gitambe ndochukomerana nere Honorable Billy Nyamongo oyo kurigekero kyobo jumbe ase bunge ya Nyaribari Chache oitora chikurigiriria mange igoro ya siasa kurwa se bunge ya Nyaribari Chache nabego ense ya Kenya ngima tobasa gosukale kenda gutwara uborigere burobya ekero twabwatirana nere Wilson Makori kwane kiryo gine chibicha bya kwikire Eugene Matogo oyitwabere tokubwatirana kenda kurigereria Getembe TV na ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto.
eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka emiyumo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase chi company ao obusi bw'engano amavuta y'ikinyoni kurwase chi company ao amajani kurwase company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangi che e company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo